Alhamdulillah, kita riakkamajangngi Kammisi subuh, iyanaritu Mau'izatul Mukminin, halaman 112. Kira-kira pertengahan, yawana pertengahan ini, mulai ri halaman 112. Makkeda Gurutta, "Wa takunu qani'atan min zawjiha bima razaqallahu wa taqaddama haqqahu ala haqqi nafsiha wa haqqi sa'iri aqaribiha mutanaddimatan fi nafsiha musta'iddatan fil ahwali kulliha litamattu'i biha in sya'a." Wa takunu qani'atan, nennia engka ero bene qani'atan, mappasikua. Mappasikua. Min zawjiha, ri lakkainna. Bima razaqallahu, ri tujunna dalle riwerengengngi ri Puang Allah Ta'ala. Wa taqaddama haqqahu ala haqqi nafsiha, nennia napaddiului hak-hakna lakkainna masse ri hak-hakna alena. Wa haqqi sa'iri aqaribiha, nennia hak-hak sininna siajinna. Mutanazzifatun fi nafsiha, mancajini mancajini pabbissa yarega pembersih, ya, mensucikan fi nafsiha, ri alena. Musta'iddatun fil ahwali, siap sedia ri sininna keadaangnge. Litamattu'i, untuk manyameng-nyameng, biha, sibawa ritu, insya Allah. Narekko insya, narekko naulle. Jadi, terkait dengan assisumpungenna lakkai nennia bainewe. Ya, iyaro yasengnge allaibinengeng saling menutupi. Ya, saling menutupi. Tidak bisa kau dapat calon istri kalau kamu mencari yang sempurna. Dan sebaliknya, tidak bisa kau cari calon suami kalau yang kamu tunggu adalah yang sempurna. Nah, itulah sebabnya biasanya orang banyak yang melamar tapi tidak ada yang diterima. Ya, karena tidak ada atau jarang sekali ditemukan iyaro eppae sulapa menurut kriteria napodangekki Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng, mabiasa narengkalinga, narekko melokko runtu iyarega sappa namulolongeng calon baine, eppa sulapa muita. Nomoro seddi aja kecantikan. Iyamittu nakabilang cantik. Ya, supaya merasa hebat ko narekko mugandengi. Iyarega mangotoko sibawa. Iko sendiri otoe, alena dampingiko. Salah. Apa akko jokka ko kampongmu, Nappa ko tama, celle ni ri sikampong mitikki. Magi sengi pong nasaba iya yo ya kurang rasata. Saya kan, pasangan saya itu di Sulawesi Barat. Saya Sulawesi Selatan. Kalau sekarang ini perjalanan satu hari, iruttui. Tapi sekarang, Masya Allah, 4 jam. Seperti kalau Sengkang Makassar. Di wettunna ro mutiwi. Jadi, ya, ko sikampong tama to. Itu na celle, ko susun itu. Ya. Aga ro kiri-kiriana, tunkahul mar'a li arba'in. Ubene makkunraie nasaba empa. Ya, yang pertama, li jamaliha, karena cantik. Orane karena ganteng. Limaliha, karena harta. Ya, ku bene engka memang na otona, tapi ko mancaji sopir oto. Dan sebaliknya, perempuan yang melihat calon yang kaya. Kemudian linasabiha, karena turunan. Pilih mewenni yang bangsawan. Andi, Paul, ya. Datu, Opu, ya, kalau di Jawa itu konglomerat. Ya. Ada juga di Indonesia itu Sayyid, ko makkunrainna Syarifah. Ko makkeda Sayyid, turunan Nabi, Habib, Habaib. Ya. Tapi susah didapat. Ya, engka ke waramparang, ya, harga cantik. Engka cantik tapi kasi-asi. Terbalik, engka ke waramparang tapi jelek. Susah ini. Yakko aliri masalah bappa, mega. Tama ko masigi. Ko masigi guru ero, masalah bappa aliri. Tapi akko calon bene masussa iruntu. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Fadfar bidzatid din." Pilih beragama. Ya. Nah, karena ero beragama, bisa kamu menjadikan samawa. Aga samawa? Sakinah mawaddah warahmah. Sakinah mawaddah warahmah. Terus? Semerata. Susah. Nah, susah. Jadi narekko kecantikan diutamakan, berarti nol. Harta diutamakan, nilainya dalam agama nol. Kemudian keturunan nol, agama nilainya satu. Jadi dibaca 001. Berapa nilainya? Nol. Eppa angka tapi nilainya satu. Satu. Tapi akkoro nangnge nasengnge Nabitta, "Fadfar bidzatid din," utamakanni beragamana, tentu dalam segala hal. Terbalik, nomor seddi monriolo. Apa cantik, nah, sampai tiga itu. 1000. Berapa nilainya? 1000. 1000. Berapa bedanya? 999. Paham, di? Kuliah contohnya ro, ko cantik, utamakan. Misalnya, motoro aga ro mupue, Nmax. Hah? Wah, makessing itu, ko itu dange, Pak, malebba i munri. Jadi, akko engka motoro mappakkuro sisengngi muganti makkunrai tiloloni. Ya, jadi mucoba-coba magganti makkunrai. Aku tanya mahram. Apa siseng muganti? Wih, manyameng itu ya tenangi. Apalagi narekko oto. Ya, mugandengngi misalnya, mukulieni ni mugandengngi to. Tepat kecelakaan, beh. Natuju meni kasi ero matanna mo, gicco. Iyarega inge'na, ala. Iyarega isinna, cantik molo kan? Itu mi yang dimaksud nol. Ina riaseng nol. Coba kare. Wettunna malolo, masya Allah. Saya itu sejaman dengan Titi Sandora. Ya, pernah datang di Sengkang dengan musim. Makkelong bulu alakna kempe. Dan saya masih ingat. Tentu de' na pappada ro riolo. Ya. Saya dulu ndak begini. Maggempu-gempu manuk. Tapi makkokkoe, magani. Ya, seandainya bisa dibalik menjadi 17, umurku, aga yaseng 17? Iyanaro yaseng teenager dalam bahasa Inggris. Ya, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, belasan. 17, belasan tahun tuh. Ya. Makanya itu kalau ada orang tua mau menikah, apa ada ya ireke, de'gaga benena tapi melo mo mabene. Nasappa ero maloloe. Jarang tu tomatoa melo mabbene matoa. Nasappa ero maloloe, nasaba dia mau buktikan apakah saya masih seperti dulu. Dia mau buktikan apakah saya masih seperti dulu. Nah, itu. Nah, jadi begitu. Jadi saling tutup menutupi. Bettuanna ada, ibaratkan sepasang sepatu berbeda jenis, kanan dan kiri, tapi saling tutup menutupi. Aga yaseng narekko sepatu melangkah, maka sepatu yang kiri tidak melangkah. Saling pengertian sengiro. Nah, narekko kaki kanan melangkah, kaki kiri tidak melangkah. Kiri melangkah, kanan tidak melangkah. Bettuanna ada, narekko lakkai micai, iko bene aja micai. Nasaba ko macai ko iyana riaseng melangkah sama. Coba gare ekko passamangi ajimu dua, aga senna? Buang. Lompat jauh. Lompat jauh. Lompat jauh toh? Aga ko lompat jauh. Biasa de' nulle ratte ro target e. Lompat tinggi mappakkatodo ga? Dedi. Maksud saya, seperti itu kan. Ya. Jadi, akko lakkai micai, iyaro bene makkeda, "Pak, tudakki yolo, Pak." Ko tudangi ne macai mopa, Pak, Mari kita masuk di kamar, lewuki. Ko macai mopi lewui, makkeda, "Pak, jokkaki majjenne." Ko macai mopi pura majjenne, makkeda, "Pak, jokkaki massempajang." Ko macai mopi pura massempajang, Pak, tegi rolo sujudi e. Abbajuki. Kade, maga memang kade. Ye loki li tiwi ki dottoro e. Apa cai mappakkoro, tania tu cai biasa. Cai lasa. Nasaba purani iwere trip-trip. Magi narekko macai itu tettongi, insya Allah, mattendang aja na majjaguru. Tapi narekko tudang ni macai, siladde mattendang. Wedding mattendang sudah, sudah silekka to. Palingan majjaguru. Yakko tudang ni suro jaka lewu, mattendangi matuddu, de mukenna ko. Majjaguru liasa ni. Ero. Ero petunjuk-petunjuk, ya. Nah, jadi ada aseng, saling menutupi. Misalnya, ero lakkaie, madodongi kasi pallolongeng ero esso. Apa tania to mattentu gajinna. Iyaro to mattentu gajinna, ya, to ipagaji. Aseng, mattentu gajinna ipagaji. Tidak ada masalah begitu. Tapi akko to mattentu gajinna, tanggal muda, tanggal tua sama saja. Kan begitu toh? Tidak ada perbedaannya tanggal tua, tanggal muda. Karena selalu gali lubang, tutup lubang. Nah, bukan, karena saya merasakan. Saya merasa begitu. Begitu saya rasakan. Pada-pada dulu tanggal tua, tanggal muda. Misalnya madodong-dodongi pangkasilanna ero essoe. Iyana tu sabana isuruh ko massempajang. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jadi sikomi je pallongetta indo e, ndi e. Makkeda, "Alhamdulillah Rabbil Alamin." Ah, ero, iyana riaseng qanaah, mappasikua. Ya. Mappasikua. Ya. Karena, jadi iyaro benewe nasseriwi mappasikua. Ya. Belanja sesuai dengan kebutuhan. Sesuai dengan pemasukan. Belanja sesuai dengan, karena kalau tidak, iyana riaseng manre domi, tetedong. Ya. Aga naseng pepatah, besar pasak daripada tiang. Wih, maloppo ero patteloe, iyaro liri biccu, dikko tama. Iyana riaseng. Jadi, istri itu harus menyesuaikan berapa pendapatan suamimu. Nah, begitulah ko belanja. Ya, gitu. Sedapat mungkin sepertiga. Ada sepertiga untuk belanja, ada sepertiga untuk persiapan anak-anak sekolah, ada persiapan sepertiga untuk akhirat. Aja na mupacappui. Itu sebenarnya filosofinya itu, ero Nabitta sallallahu alaihi wasallam narekko manre nabagi tigai. Sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk bernapas. Ya. Makanya itu, Tidak besar bak WC-nya. Apa ku manre, lauknya yang diperbanyak. Itu si dioki, muno ko bocco nanre. Nah, ko bocco nanre, nappa cedde' mi anu, pakkanreang. Saba' wettunna biccu, aja manre biar bale mi ega bitoko ko. Iya. Ini bekero. Nah, padahal mestinya itu yang banyak lauk. Coba gare aja ko pesta. Ya, nakubucu ero, aga penoi anre. Qani'atan ya, qani'atan. Min zawjiha, bima razaqallah, iyanaro name. Jadi, sukkuruki aga nawerekko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Karena itu istri kalau mau suaminya pergi, antarki itu suamimu sekurang-kurangnya sampai pintu. Kau bukakan pintu, kemudian, makanya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Makkeda benena, "Yang halal saja, Kak. Kalau perlu, antara iki sampai pintu pagar. Yakko melo lo Juppandang sampai di terminal. Yakko melo lo Sompe, Jakarta misalnya, antar sampai bandara." Ambil ke? Dadah. Yang halal-halal saja, insya Allah. Dadah itu yang selalu diingat oleh suami. Dadah. Dadahmu itu, ini dadah yang selalu diingat oleh suami. Dan itu tadi pesannya, yang halal-halal saja. Kenapa? Ya, ternyata gara-gara istri banyak orang selingkuh. Banyak orang melalui tidak halal. Ya. Karena ada banding-bandingkan nih. Bali bolana. Masa. Makanya itu, banyak itu laki-laki mencari calon istri perempuan anak tunggal. Kenapa? Karena kalau perempuan anak tunggal, de'gaga sellalenna. De'gaga logona. Aga ko ka logona tauwe? Jadi, nabandingkakko. Koro? Nah, demikian juga sebaliknya, ko makkunrai biasa tu, yang dicari itu adalah laki-laki anak tunggal. Ya, karena mertuanya tidak terbagi cintanya. Karena satu saja menantunya. Aro. Engka maneng tu anunna, engka maneng passabarenna. Jadi kalau ditanya, makanya tanya, "Anak keberapa ki?" Anak pertama. Berapa ki bersaudara? Itu, 11. Sendiri. Oh, iya. Iya, nah, iya. Terus, anak keberapa ki? Anak kedua. Ya. Anak keberapa ki? Anak kesembilan. Biasanya itu kalau anak kesembilan, anak terakhir, apa namanya? Sulung atau bungsu? Bungsu. Bungsu di. Iya. Ya, makkeda ogi, buah furu. Buah furu. Buah furu. Biasa madodong-dodong intelijensi. Ya. Ya, biasanya itu yang pintar itu yang anak di tengah. Oh, Masya Allah. Anak tengah. Ini anak tengah. Itu menurut anu, menurut analisis sementara. Saya kira ini ya. Jadi, intinya adalah qani'atan. Hendaknya istri itu menjadi istri yang qanaah. Qanaah artinya pintar mensyukuri nikmat Allah. Alhamdulillah, itulah sebabnya agama diutamakan, karena kalau orang beragama berarti sholatnya bagus. Kalau sholatnya bagus, banyak kali membaca alhamdulillah. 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 Apa kero? Iyanatu makkuda. Alhamdulillah. Apa fungsinya alhamdulillah? Yang pertama, doa yang paling hebat. Doa yang paling di atas itu alhamdulillah. Yang kedua, sebagai ucapan tanda syukur kepada Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya narekko engka tau sanjukko, pojiko, jangan mengatakan siapa dulu dong. Tapi katakanlah, "Alhamdulillah." Bro? Pintarnya, alhamdulillah. Cantiknya, alhamdulillah. Rajinnya, alhamdulillah. Jangan katakan, "Siapa dulu dong?" Ya, itulah antara lain tujuannya fazfar bidzatid din. Ya. Penakaran duta. Musfiqatan ala auladiha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma la ilaha illa anta wa alaika tawakkalna wa anta rabbul alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.